olsun, saygılı siiredicilär, hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programası. Saygılı siiredicilär, paalı dostlar hem dä musaafirlär, biz büünkü kolvermemizi yazêrız Komrat kasabasının Stepan Kroglo adında gimnaziyasında bir zengin gagauzların eksponatlarınnan muzeydä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu üürenmä kurumun gagauz dilindä, literaturada, istoriyada, kulturada hem gagauz halkın adetlerindä üüredici, hep ölä muzeyin başı Vera Arakelän. Zaman hayır olsun sizä, Vera Afanasyevna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizi kendi muzeyinizä, neredä, sanêrım, ani yazacez bir meraklı programa, angısı baalı gagauzların en büük yortusunnan, ama bu yıl, nicä bileriz, dekabrın 23-ündä 27-ci yıl dönümü bizim avtonomiyamızda. Hayır olsun. Şükür ederim, ani siz bizä büün geldiniz, da olacek bizim kolaylıımız konuşmaa, lafetmää bu büük hem önemni yortu için, angısı geçecek dekabr ayın 23-ündä. Bu yıl biz tamannêêrız 27-ci yıl dönümünü, nicä bizim halk kabletti avtonomiya Gagauz Eri. Yaklaşêr bir büük hem dä paalı yortu bütün gagauz halkına, bu gagauz avtonomiyanın 27-ci yıl dönümü, angısını biz her yıl bakêrız dekabrı, kıran ayın 23-ündä. Sizä deyni, Vera Afanasyevna, bu gün ne söleer? Angı insannarlan bu yortu baalı sizin yaşamanızda? Yaşamam baalı bu yortuylan, baalı benim duuma erimnän, anamnan, bobamnan, angısı verdi bana yaşamayı bu gözäl hem ayozlu erdä, Bucakta, kasabada Komrat. Benim sevdam duuma erimä, ana erimä, benim gagauzluuma çekiler anadan, bobadan, angıları kendi fikirinnän, kendi terbiya etmeklerinnän, sözünnän, şıralı, avalı dilinnän çalıştılar büütmää beni patriot, sevmää ana dilimizi, lafetmää ana dilindä, bizim adetleri tutmaa, korumaa, üüretmää evlat boylarını, onnar da onnarı bilsinnär, üürensinnär, kullansınnar. Bän çok hodullanêrım, ani bän gagauzum. Dekabrın 23-ü bu bir en büük data gagauz halkın istoriyasında. Gagauziyanın kurulması için çok kuvet koydular veterannar. Ne zaman siz çekettiniz taa derindän katılmaa, Vera Afanasyevna, gagauzların yaşamasına? Bän sanêrım, ani bän taa derindän çekettim katılmaa, açan çekettim çalışmaa okulda. Hem isteerim sizä sölemää, ani bizim aramızda benim anamın, bobanın vardı çok sözü hem buluşmakları bizim anılmış insannarlan, angıları çalıştılar, deyni bizdä olsun avtonomiya. Bizä evä çok sıra vardır geldi Mariya Vasilyevna Maruneviç. Onnar dostluk edärdilär benim anamnan, bobamnan, bir maaledä büüdülär, var nicä sölemää. Stepan Mihayloviç Topallan da hep da, onnar diil bir sıra buluşardılar, lafedärdilär, annadardılar bir şey biri-birinä, düşünärdilär, nesoy geçer gagauzların yaşaması. Hem benim yaşamamda oldu ölä bir olay, isteerim sölemää, yoktur taa kimseyä sölediim, ama açan çekedärdi bizim bu toplantılar bizim merkezdä, meydanda, bir sıra Mariya Vasilyevna durguttu beni da yalvardı, olayım sekretar da yazayım, ne sölener, ne olêr bu meydanda toplantıda. Ölä bir portret var arhivda, var kaldı, neredä bän bulunêrım masanın yanında da yazêrım o protokolları, ne geçärdilär. Mariya Vasilyevna yanımda oturêr, bir büük araba, Da o arabanın üstündä bulunardı masa, bän hem Mariya Vasilyevna. Bu fotoyu var nicä bulmaa hem görmää Dmitriy Savastinin kiyadında, angısı tiparlandı onun geçmesindän sora. Kalın bir büük kiyat, bitki, angısını çalıştı toplamaa onun oolu Sergey Savastin. O portret orada var. Da te taa o zamandan, gençliimdän, 19 yaşındaydım bän, açan bän görärdim, nicä geçärdi bu toplantılar meydanda, hem bän dä pay aldım, oldum onun bir parçası, deyecez ölä, bir bölümü, hem çalışmamız deyni olsun avtonomiya. Kaçıncı, 90-cı mı yıllarda? Da, 90-cı yıllarda. Bu kiyat bendä var, ama bulunêr benim kabinetimdä, neredä bän götürerim gagauz dilini hem literaturayı. Da bilirdim, ani olacek bu soruş, bän onu alaceydım da olaceydı kolaylığım, göstereyim sizä da siz göräsiniz onu, ani aslıdan var bu. Biz inanêrız, Vera Afanasyevna, çünkü bileriz, ani siz katıldınız taa gençliinizdän, elbetki, barabardınız hepsi veterannarlan, bän dä sizi tutêrım aklımda. Bu olaylar için, nasıl kuruldu gagauz avtonomiyası, nicä o kazanıldı kansız, kendi kiyatlarında açıkladılar avtonomiyanın öndercileri. Bu sırada Gagauz Respublikasının Üüsek Sovetin başı Mihail Vasilyeviç Kendigelän, şindiki zamanın Narkomrat devlet universitetin ekonomika fakultetin öndercisi Konstantin Petroviç Tavşancı hem dä başka, söleyecez, gagauz intelligenţiyası. Hepsilär onnar açıkladılar kendi memuarlarında olayları, angılar geçtilär uzak 90-cı yıllarda. Tanışmaa Gagauziyanın uzak yılların olaylarınnan var nasıl okuyup kiyatları, angıları bulunêrlar regionun herbir okulunda hem dä bibliotekalarında. Söleseniz, sizin Stepan Kuroglu adına gimnaziyasında ne kadar informaţiya var bu uzak 90-cı yıllardan beeri? Bän isteerim sölemää, açan biz çekettik götürmää gagauz dilini, bizdä yoktu kiyatlar, yoktu bizdä literatura, neylän gitmää uroklara. Çalışardık toplamaa tenä-tenä bir bişey, bir informaţiya, çevirmää. Sora çekettilär çıkmaa eniliklär tehnika tarafından, uurundan, kseroks, neredä yapardık onu, bunu. Da olsun meraklı bizim uroklarımız gagauz dilindä. Açan çekettik götürmää predmeti gagauz halkın istoriyası, kulturası hem adetleri, bizdä büünkü gündä yok literaturamız, yok bizim kiyatlarımız bu predmettä. Var programamız, o programaya görä, kurikuluma görä biz çalışêrız, işleeriz. Bu günnär diil çoktan bän pay aldım bir oturuşta, neredä bizim aaraştırmak merkezimiz düşüner tiparlamaa iki kiyat bu predmettä beşinci klas için hem edinci klas için. Bizi topladılar üüredicileri. Biz kendi sözümüzü söledik, nicä praktika çalışannarı. Onnar esaba aldılar, çok çalıştılar. Olacek faydalı bizä bu kiyatlar her tarafça hem zamandaş vakıtta hepsi istediklerä görä. Nicä geçer şindi büünkü gündä kurikuluma görä, standartlara görä, kompetenţiyalara görä hepsinä. Buna çok sevineriz. İsteerim bir işik döneyim geeri, söleyim, ani az o zaman vardı bizim literaturamız, ne kadar tipardan çıkarmıştılar Nikolay Babaoglunun yaratmalarını, Dmitriy Karaçobanın yaratmalarını, Vasilioglunun, Marinoglunun, Mina Kösä, onnarı hep vardı nicä bulmaa kimi bibliotekalarda, kimdä, uşaklarda vardı, evdä dä getirärdilär bizä, deyni biz kullanalım da gösterelim hem götürelim uroklarda. Sora, açan bizä verildi avtonomiya, çeketti diişilmää bizim işimiz, taa üüsek uura kalkmaa. 1993-cü yılda biz geçtik latiniţaya. İlktän biz çekettik götürmää gagauz dilini kiriliţada. Diiştirdilär bizä kiyatları, sora çeketti peydalanmaa literaturamız, çeketti peydalanmaa dergilerimiz gagauz dilindä. Eni kunu, eni kunu bizim başkan çalışardı nicä Mihail Formuzal, nicä Georgiy Tabunşçik, İrina Födorovna, hepsicii, çıkarmaa tipardan eni kiyatları, eni informaţiya verilsin bizä, tazeletmää o kiyatlar, ani eskiydilär, taa ileri kiriliţada yazılıydı, sora yaptılar, deyni onnar olsunnar latin grafikasında da olsun kolaylıımız bizä üürenmää onnarı. Ama büünkü gün bizdä literaturamız çok zengin, bibliotekamızda. Siz nicä esap aldınız, gördünüz, bizdä var muzeydä dä sergilär, neredä var çok literatura, istoriya tarafından, kultura tarafından, yazıcıların, bizim aaraştırıcıların, bilim merkezindän. Biz onnarı kullanêrız, teklif ederiz urokları. Çünkü şindi, büünkü gündä isteniler, üürenici taa çok aarasın kendisi, becersin kendisi bulmaa, aaraştırmaa, annamaa da çıkarmaa o produktu bizä, hepsimizä. İsteerim gözledäsiniz, göräsiniz, ani bizim sergilerimizdä dä var. Yanımızda da bulunêr hep literatura. Deyecez, te ölä bir var bizdä «Гагаузская автономия. Пределы возможного и необходимого». Burada Mariya Vasilyevnanın «Правда о гагаузском народе как о самобытном этносе и его этнической территории». Burada görersiniz, hem gagauz dilindä, hem rus dilindä var nicä tanışmaa literaturaylan. Burada gagauz namus kodeksi bizdä bulunêr. Todur Zanetin var kiyatları, folklordan var, kongress, 20 yıl istoriya, 1990-cı, 2010-cu yıldan hem başka kiyatlardan, angıları annadêrlar bizim istoriyamızı, kulturamızı hem adetleri. Söleseniz, büünkü günnär Stepan Kuroglu adına gimnaziyası angı yazıcılarlan, poetlarlan avtonomiyadan tutêr baalantıları? Siz diil bir sıra pay aldınız bizim buluşmaklarda. Bän şükür ederim GRT kanalını, ani siz bizimnän bir büük baalantı yapêrsınız. Ne zaman da bän sizi teklif etmärseydim, siz çevirmeersiniz, her kerä gelersiniz. Onun için büük duygularım var sizä. Hem şükür ederim sizin çalışmanız için. Zerä biz yapêrız barabar bu işi. Biz çalışêrız teklif etmää bizä musaafirleri, ama siz çalışêrsınız göstermää, ani biz üüreneriz ana dilini, lafederiz ana dilindä, buluşêrız inteligent insannarınnan. Bizdä buluşmaklar oldu rametli Pötr Mosiylän, oldu rametli Konstantin Ruşika, Stepan Mihayloviç Topal, Volkov Viktor. Buluştuk biz bizim okulda da yaşayan insannarlan, angıları saalıkta bulunêrlar büün. Da şükür ederiz, nicä Födor Kiroviç, Dmitriy Petroviç Gradinar, resimci Mihail Arabacı, Vasya Feleoglu, yazıcı Todur Marinoglu, yazıcı Todur Zanet. Bän şükür ederim, ani onnar geldilär bizim okula, buluştular uşaklarlan, verdilär onnara birär nasaat, gösterdilär gözäl gagauz dilimizi, annattılar kendi yaşamasını, okudular şiirleri, uşaklar da, onnar da. Çok meraklı geçer bizdä bu buluşmaklar. Bu kalêr uşakların canında. Onnar duyêrlar, ani onnar halis gagauz, ani bizim halk var, ani onu lääzım ilerletmää, zenginnetmää hem korumaa. Artık saa olunuz kendi fikiriniz için, çok dooru işleri söleersiniz, ama bilerim, ani 34 yıl çalışêrsınız üüredicilik uurunda. O kadar çok uşak çıktı bu Stepan Kuroglu gimnaziyasının duvarlarından, angılarına siz verdiniz bilgileri, söleyecez, gagauz dilindä dä, adetlär için dä, istoriyada. Duyulêr pek büük hem dä derin sizdä patriotik duyguları, Vera Afanasyevna. Kimdän kalma onnar sizdä? Onnar kalma bana benim anamdan hem bobamdan. Bän bir gagauz aylesindän uşaa, angısı işidärdi her gün gagauz dilini. Biz evdä lafedärdik gagauz dilindä. Anam, bobam çok sevärdilär bizim adetleri. Onnar onnarı hepsini tutardılar. Da bizi dä uşakları üüredärdilär tutmaa. Tutardık oruçları, gezärdik kliseyä, inancı aylämdä. Çalışardık yapmaa iilik, olmaa cömert, cana yakın insan. Bunu hepsini, bu hepsi çekiler benim aylemdän. Onun için bän şükür ederim, ani beni yarattı benim anam hem bobam, ani bän varım büünkü gün bu er üstündä. Geçän Gagauziya Halk Topluşunun altıncı sozıvın, söleyecez, dört deputatı Ekaterina Jekova, Elena Karamit, Mihail Jelezoglu hem dä Aleksandr Tarnavskiy diil bir proekt giriştirdilär. Ama lääm olsun edidän zeedä. Birisi onnardan gagauz dilinin kullanmak sferasını genişletmäk için. Nasıl kullanılêr bu kanon Stepan Kuroglu adında gimnaziyasında? Bän isteerim sölemää, ani biz bu kanonu kullanêrız, pay alêrız onda. Hem geçän yıl biz girdik o bölümä, angıları ilk kablettik baaşış. Hem bizim okulumuz da çalıştı bütün yıl yapmaa meropriyatiyaları, buluşmakları, lafetmää aralıkta gagauz dilindä, selemneşmää aralıklarda, türlü yarışmakları düzdük, pay aldık. Deyni bizim dilimiz ilerletsin hem taa derin, taa ii bilsinnär uşaklar. Bän isteerim yaraştırmaa, açan bän çekettim çalışmaa da götürmää gagauz dilini. Hem büünkü gündä benim çalışmamda uşaklar taa ii lafedärdilär 90-cı yıllarda. Evdä taa çok konuşardılar gagauz dilindä, lafedärdilär. Ama şindi taa çok lafederlär rus dilindä. Makar ki aylä gagauz, da uşaklara zor çalışmaa, zor annamaa. Onun için biz taa çok çalışêrız okulda. Ne biz vereriz, o da kalêr onnarlan. Onun için isteerim teklif edeyim anaları, bobaları, yapsınnar bir gün ayledä, iki gün lafederiz gagauz dilindä. Barabar işleriz, genä lafederiz gagauz dilindä. Deyni onnarın biraz çevrilensin dilleri, dooru urguyu koysunnar, dooru lafı sölesinnär, düzsünnär kısadan birär cümlecik. Da o zaman yavaş-yavaş, adım-adım hem aylä, hem biz okulda üüredicilär yapacez bir adım ileri. Da o zaman taa ii bileceklär ana dilini, gagauz dilini, o zaman kaybelmeyecek. 7 yaşındadan uşaklan lääzım, bän sanêrım, lafetmää evdä kendi ana dilindä. İleri dooru açan gideceklär okullara, bän sanêrım, ani onnar bu dili unutmayaceklar. Onnara taa kolay olacek adım-adım taa zenginnetmää ana dilimizi. Bän sizinnän kayılım. Çünkü alêrım kendimi. Biz evdä lafedärdik gagauz dilindä. Açan biz gittik uşak başçasına, okula, rus dilini biz üürendik orada. Siz dä bunu geçtiniz, bän dä bunu geçtim. Da büünkü gün biz gözäl lafederiz, hem rus dilindä becereriz, hem dä gagauz dilindä. Onun için yok kötü bişeycik lafetmää ana dilindä. Ana dilini lääzım bilmää. Bundan kaarä başka dilleri dä lääzım bilmää. Bana birazcık kötü geler, açan görerim, ani en ilk uura koyêrlar yabancı dilleri, ama diil ana dilini. Onun için isteerim, te bunu alsın esaba bizim siiredicilär, analar, bobalar da çeketsinnär lafetmää yavaş-yavaş, gün-gündän, da bizim uşaklar o zaman seveceklär, beeneceklär, bileceklär kendi ana dilini. Açan birär sıra konuşêrım o kişilärlän, kim gittilär aşırıya da yaşêêrlar orada, onnar söleerlär, ani özleerlär ana dilini. Özleerlär ana tarafını aşırıda. Da orada çalışêrlar buluşmaa bizim gagauzlarlan, yapmaa birär toplantı, lafetmää gagauz dilindä, seslemää gagauz türkülerini. Bu çok önemli. Onun için lääzım unutmamaa ana dilini. Dooru sölediniz, Vera Afanasyevna, sora gelmesin vakıt, uşaklar kabaatlı bulmasınnar kendi ana-bobalarını, ani üüretmedilär onnarı ana dilinä. Geçecez genä bu kanon için, angısını geliştirdi, nicä söledim taa ileri, Gagauziyanın Halk Topluşunun altıncı sozıvın deputatları. Bu kanonun içindä şkolalara deyni hazırlandı dört sözlük. Siz maasuz bunu bilersiniz, nicä üüredici gagauz dilindä: tehnologiyaların terbietmesi, muzıka terbietmesi, resim nicä zanaat terbietmesi hem dä sport uurunda. Bitki sport uurunda sözlüü hazırladı, nicä bileriz, filologiya doktoru Güllü Karanfil. Söleseniz, var mı sizin okulunuzda bu sözlüklär, hem dä kullanêrsınız mı siz onnarı nicä üüredicilär, hem dä kullanêrlar mı onnarı üürenicilär? Elbetki var. Alem bir kiyat var te orada bizim muzeyin bir ekspoziţiyasında, sergisindä, hep bu predmettä. Bizim üüredicilär birinci hem ikinci klaslarda, onnar götürerlär bu predmetleri, kullanêrlar bu kiyatları, onnar büük fayda onnara vererlär. Biz şükür ederiz, ani çalıştılar bizim bilim insannarımız da tiparladılar, angıları olêrlar yardımcı üüredicilerä. Uşaklar havezlän üürenerlär ana dilini, lafederlär gagauz dilindä, çünkü ana dilimiz kaldı bizä bizim dedelerimizdän. Gagauz dilindä lafedärdilär bizim ana-bobalarımız, da bizim ilk davamız bu korumaa, zenginnetmää hem dä ilerletmää ana dilimizi. Bu bizim borcumuz bizim uşaklarımızın hem dä unukalarımızın önümüzdä. Artık bulunêrız muzeydä. Burada çok var gagauzların eksponatları, ama hepsicii onnar. Yok nasıl bän sizä büün sormayım bu eksponatlar için büünkü günnär, ne kadar onnar var muzeydä, hem dä havezlän uşaklar bulêrlar, söleyecez, evelki işleri dä getirerlär sizin gimnaziyanıza. Bän bir-iki laf söleyecäm muzey için, çünkü biz burada büün bulunêrız sizinnän. Bizim muzey kuruldu 2008-inci yılda. Artık işlän 13 yıl nicä o bizdä var. Eksponatları biz topladık hepsinnän barabar. Uşaklar da getirerlär, analar, bobalar, hısımnarımız, üüredicilär, kim çalışardı okulda, hepsi bilärdilär, ani bän koydum neetimä açmaa bizim okulda bir muzey. Da kimin neyi vardı, getirärdilär, deyni olsun zengin bizim muzeyimiz, olsun çok eksponat, olsun birkaç ekspoziţiya, da bizim uşakların olsun kolaylıı görmää bizim dedelerimizin avadannıklarını, el işlerini, portretleri hem rubaları, literaturayı hem başka işleri, angılarını onnar kullanardılar kendi yaşamasında. İki sıra oldu yarışmak muzeylerdä. Biz pay aldık, 2011-inci yılda biz pay aldık, ilk sıra açan yaptılar. Bizim muzey aldı ikinci er. İki yıl geeri genä oldu ölä bir yarışmak. Da biz genä aldık ikinci eri. Neetimizä koyduk ileriyä dooru bizim muzeyimiz avtonomiyada okulların arasında alsın ilk eri. Bunun için lääzım taa çok çalışmaa, yapmaa türlü ekspoziţiyalar, var neetimdä taa ileri dooru zenginnetmää bizim muzeyi, yapmaa ekspoziţiyaları bizim üüredicilerimiz için, bizim yaşayannarı için, kim yanımızda bulunêr. Diil lääzım aramaa aşırıda, başka erdä. Biz bileriz, ani bir sokaa çıkacez, gidecez, da istärseydik bir insan için bir şey işitmää, annamaa, bulunacek ölä bir insan, ölä bir gagauz, angısı için olacek meraklı bir şey yazmaa hem göstermää bizim muzeydä. Uzak erä diil lääzım gitmää. Bizim aramızda lääzım aramaa bölä kişileri, bölä insannarı türlü uurlarda da bildi ettirmää onnar için. Uşakları göstermää, annatmaa, teklif etmää bizä musaafirlää. Da ozaman geçecek vakıt da onnar getireceklär akılsına bu buluşmakları, onnarın sözlerini, onnarın yaptıklarını, annadaceklar kendi uşaklarına, ani onnarın vakıdında te bölä-bölä oldu buluşmaklar, baalantılar, nicä onnar pay aldılar türlü yarışmaklarda hem çalışardılar üürenmää kendi dilini, istoriyasını, kulturasını, adetleri. İsteerim çizgilemää, ani sizin okulunuzdan çoyu avtonomiyanın yaşamak erlerin okulları kızıştılar, çekettilär açmaa kendilerinä muzey. Da söleyecez, ani büünkü gün var onnar çok. Açan 2011-ci yılda oldu ilk sıra yarışmak, biz vardık, istämeerim yalan sölemää, altı mı edi okul. Tutêrım aklımda, ani ilk eri ozaman aldıydı Çadırdan liţey, ikinci eri biz, üçüncü eri dä aldı Kotovskidän onnarın gimnaziyası. Şindi açan oldu iki yıl geeri, nicä bän söledim, pay aldılar şindän taa zeedä. Çoyu açtılar muzey okullarında, birär içer deyecez ya da nicä var onnarın kolaylıkları de. Ama bizdä Komratta kasabada, bän var nicä söleyim, ani te bölä bir zengin, gözäl hem meraklı muzey var bizim okulumuzda. Belli, burada bakıp gözlerin kaçêr her tarafa, bilmeersin, resimdä mi durgunasın, osa nesoy tedarıkta mı durasın, portretlerdä mi, te Mihail Çekerin dä burada portreti var. Bravo sizä bunun için, ani siz düşündünüz, açtınız, hem dä büünkü gün saymêêrsınız zaametinizi dä, artık belli edersiniz bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi, bizim uşaklarımıza gösterersiniz, bu çok eder. Ama geçeriz genä soruşuma, angısını taa ileri verdim. Söleseniz, havezlän üürenerlär ana dilimizi sizin gimnaziyanın da uşaklar? Taa çoyu havezlän. Var kimisi, kim pek istämeer bilmää, nesoy sebepleri var, bän yok nicä söleyim, onnar var nicä olsunnar türlü-türlü, ama taa çoyu onnar çalışêrlar, isteerlär bilmää ana dilini, pay almaa buluşmaklarda, yarışmaklarda. Bizdä şindi bu günnär, bir yıl, bu yıl, açan buluşêrız onnarlan, onnar bilerlär, ani neredä dä benimnän buluşmasınnar, kasabada mı, okulda mı, bir başka erdä mi, onnar lääzım bana danışsınnar gagauz dilindä, onnar lääzım selemneşsinnär benimnän gagauzça. Bän onnarı her kerä ölä üürederim, ani bilmeerim, nicä siz danışacınız başkasına, ama açan benimnän buluşêrsınız, bän isteerim işideyim bizim gagauz dilimizi. Siz benimnän selemneşäsiniz hem sorasınız, nicä benim hoşum ya da saalıım, hep gagauz dilindä, lafedelim gagauz dilindä. Her kerä onnara bunu üürederim hem söleerim. Beni pek sevindirer, ani sizin okulunuzda her yıl geçirilerlär türlü temalara görä toplantılar, nereyi teklif edersiniz gagauz intelligenţiyasını, annadêrsınız uşaklara herbir olay için, ne geçer bizim avtonomiyada. Artık bu yılda, dün, kıran ayın 16-sında siz andınız sizin okulunuzun öndercisini, bu İvan Nikolaeviç Kolçeşkovu. Büün kıran ayın 17-si, Ayozlu Varvara günündä siz geçirdiniz toplantıyı, angısını adadınız Gagauz avtonomiyanın 27-ci yıl dönümünä. Söleseniz, nesoy plannar var ileri dooru, nesoy toplantıları, buluşmaları düşünersiniz geçirmää ileri dooru? Nesoy düşünmeklär var mı sizdä? Var. Biz çalışêrız, bizim var programamız. Nicä siz taa ileri sölediydiniz, bir kanon, angısı tiparladı hem çıkardı bizim deputatlar, сфера расширения гагаузского языка. Biz bu yıl genä pay alêrız ona. Da düzdük, kurduk programayı. Ona görä bizdä her ay var meropriyatiyalar, var ölä olaylar, angılarını biz geçireriz uşaklarlan ana dilindä, gagauz dilindä. Bu yılı, 2021-ci yılı nasıl düşünersiniz başarmaa? Çünkü hepsimiz bileriz, ani bıldırdan, baba mart ayından taa çekiler bu pandemiya, kovid-19 hastalıı. Siz nesoy toplantı, nesoy da uşaklar için yortu yapacınız bu gimnaziyanın içindä? Öbür yıl hem bu yıl biz, çünkü bu pandemiya bizdä var aramızda, biz yaparız yortuları. Yok ölä büük toplantılar, nicä vardı taa ileri, ama ayırı-ayırı herbir klasta olacek onnara Eni yıl, gelecek onnara Ayaz dädusu, kutlayacek onnarı, kimi yarışmaklar yapacek onnarın arasında, türkü çalaceklar, oyun oynayaceklar. sevinmelik hem baaşış onnara olacek. Yok nasıl sormayım, bu pandemiya zamanında siz, nicä üüredici, söleseniz, uşakların bilgilerindä bu kovid-19 pandemiyası belli etti mi? O braktı bir iz uşaklarda da, bizdä dä, çünkü lääzımdı geçmää eni tehnologiyalara, lääzımdı bulunmaa ayırık biri-birimizdän, götürmää urokları çalışmaa, uşaklar çalışsınnar, işlesinnär, yapsınnar evdeki işi, klastaki işi, hem lääzımdı olsun bir baalantı onnarlan. Zordu uşaklara da, bizä dä. Biz geçirdik bunu, ama yaptık bir çıkış kendimizä. En ii üürenmäk, açan biz bulunêrız okullarda, açan biz bulunêrız klaslarda, biri-birimizi göreriz, duyêrız, annêêrız. Bakêrsın o uşaan üzünä da görersin, annadı mı o büünkü materialı, osa annamadı mı. Ama kompyuter aşırı, ne var nicä sölemää. Yolladı, evdeki işi yaptı, bakêrsın, becerer mi, becermeer mi, annadı mı temayı, annamadı. Angısı bekim sıkılêr, angısı bekim kıyamêêr danışsın, sorsun, sölesin. Ama erindä açan bulunêrsın, sän danışêrsın onnara, sorêrsın, görersin, yaklaşêrsın, onnar sana. Açan üz-üzä sän bulunêrsın, üürenici hem üüredici, o başka üürenmäk. Elbetki, çünkü görersin onun bakışını, görersin, ne yapêr o vakıt. Bilmeersin, ne fikirindä var uşaan. Elbetki, o da kolverer ellerini, bana ölä geler, neçin dä. Dooru lafınız. Vera Afanasyevna, elbetki, çünkü programamız yaklaşêr sonuna, yok nasıl sizi, söleyecez, yalvarmamaa, kutlayasınız hepsi Gagauziyanın yaşayannarını, angıları uzak yıllarda durdular Gagauz Respublikasının ileri, ondan sora Gagauz avtonomiyanın başında. Saygılı gagauzlar, saygılı halkım, kutlêêrım sizi 27-nci yıldönümünnän, nicä kuruldu bizim avtonomiya Gagauz Eri. Dilerim sizä saalık, kısmet, uzun yaşamak, umut. Hem her kerä unutmayın, ani biz gagauzuz. Üürenin ana dilinizi, koruyun onu, zenginnedin. Saa olunuz, ani varsınız. Yaşasın Gagauziya, yaşasın halkımız, kulturamız, adetlerimiz. Vera Afanasyevna, çok saa olun, ani saymadınız zaametinizi, kablettiniz bizi büün dä yazdık bir, söleyecez, faydalı hem dä lääzımnı programayı, angısı adalıydı Gagauz avtonomiyanın 27-nci yıldönümünä. Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı bitkiyä, hem getireyim taa bir sayısını aklınıza, ani biz onu büün yazdık Komrat kasabasının Stepan Koroglu adına gimnaziyasında bir zengin gagauzların eksponatlarınnan muzeyindä. Soruşlarımıza cuvap etti üürenmä kurumun gagauz dilindä, literaturada, istoriyada, kulturada hem dä gagauz halkın adetlerindä üüredici hem dä muzeyin öndercisi Vera Afanasyevna Arakelyan. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.